Tervised kesknädalad, kell on 11. Põhimõtteliselt on ju veel hommik tehniliselt ja ma vaatan, et meie külalisel on ka kohvikruus käes. Ja Lomeli tuleb üleüldse otse eksamilt. Inimene on sooritanud täna juba eksami ülikoolis. Vaadake, siin ta nüüd on. Üleni mustas. Tundub, et eksam läks mitte kõige paremini. Ei, tegelikult läks hästi. Oh, selge. No nii. Väga hea. Ja tere hommikust siis Kuku Raadio peatoimetaja Madis Kimmel. Tere hommikust. Kas tõesti on nii hommik, et must kohv? Ma olen nii harjunud sellega, et kohvikruus on käes. Ja minu saates on hea käia. Üks kõik, kus sa käid, see alati on ikkagi nagu see on. Ja see on sõike turva asi ka, et hoiad kinni hea soe asi. Kas sa oled näinud kunagi mõnda USA talk showd, kus inimestel ei ole kruus? See on tõsi. On ju. Et see on alati see kruus on seal ja siis kuidagi, kui midagi muud teha pole, võta see kruus. Võta lunks. Ja siin on päris kohvi sees. Kui me tegime Romiga tegime seda telehommikut, siis seal ka tuuakse erinevad joogid. Mina palusin, mulle tuuakse teed. Romil oli kohv. Pruugime seal seda ja siis poole saate pealt võtan lonksu, kohv. Romi võtab lonksu tee. Juhtub ka niimoodi paremat peredes. Ma ei tea, mis seal Ameerika talk showdes neil seal on. Ma arvan, et kes mida tellib. Kes mida tellib. Seal on, aga ikkagi ma jätkuvalt pööran tähelepanu, et seal telehommikus on see kohvimasin, mida pole sisse lülitatud veel mitte kordagi. Pool aastat on varsti saade eetris olnud, aga neil on kuidagi pole õnnestunud. Kõik teised asjad on ilusti vooluvõrgus, aga... Sinna maale pole pikendus suudetud vedada. See on väga lõbus. Ma loodan, et see ka nii jää. Kui sa teed remonti kodus, siis vaata, kui sul üks asi jääb tegemata. Üks liist jääb panemata. Siis ta jääbki. Siis see jääb panemata. Madis, mis uudist? Kust alustame? Enda tööpõllult või töömailt on see, et see suvi on ju olümpiasuvi. Ja Kuku Raadio on üle... Pikka aja me teeme siis seda, mida Eesti raadiomaastik pole ammu teinud, ehk nii-öelda täiega full olümpiraadio. Avamise päeva me ei tee, sest et neid, ütleme, ilutulestiku raadios pole mõtet kommenteerida. Veel üks pauk. Aga nii kui läheb võistluseks, siis viimase päevani välja on... Päev otsa on meil saatejuhid, kommentaatorid on stuudios. Kes sul on stuudios? Meil on enda tegijatest, on Raul Ranne, Karel Reisenbuk, oma nii-öelda käe on andnud, ma ütlen selle siis avalikult välja. Lepingule pole konksu pandud, aga ta ütles, et ta tuleb ja on ka kuupäevad meil olemas, millal ta on sõber Rasmus Kage. Ossa! No nii! Nii et Rasmus nüüd mõtlesin. Nüüd ta peab tulema. Ja mõned inimesed veel, kes püüavad ja üritavad kaasa lüüa. Aga ütleme nii, et vanad head Kuku tegijad, et me väga loodame, et mõnel päeval saab veel ütlen siis nii, et ta ütles, et on kirja kätte saanud ja ta igal juhul tahab, aga ta peab läbi rääkima veel. Erki Peerents. Vaata, legendaarsed ikka Kuku hääled. Et me püüame ikkagi teha sellist olümpiraadiot, et hoolimata sellest, kus inimene on ja mida ta teeb, et ta saaks olümpia täiega kätte. See on päris uhke. Pluss on ju meie mehed Pariisis kohal, eks ole, Timo on, Tarve on kohal, on Sander Punamäe kohal, Kristen Kold on kohal, et me kindlasti, Ott Järvela, kes teeb meile sealt nii-öelda siis võimalikult palju tükke ja annab meile ülevaadet, et me oleme korraga nii seal kui siin. Ja igal juhul see lubadus või mõte on see, et... See on ka huvitav, kui olümpiat. Et olümpia oleks ka raadios kätte saada. Mul kihvatas see mõte või see hetk, et me peame seda tegema eelmisel suvel, siis kui oli ühel päeval oli see kergejõustiku, on ju seal Rootsis oli see suurvõistlus, siis oli mingi võrgumäng ja ma mäletan, midagi oli veel. Kõik telekanalid, mis meil olemas on, mingid pidi on ju kantsid üle ja raadiod null. Ja ma pidin tol päeval sõitma ühest Eesti otsast teise.
Aga sa ei saanud üldse infot? No täiesti, no, mitte midagi. Igal... Te muidugi pahandate välja spordipõlgurid. Oleme päris ausad selle kahe nädalaga seal. Ei, ma luban selles mõttes, et see raadiosaade tuleb nagu nii vinge, et isegi spordipõlguritel on mida kuulata, sest et jääb kindlasti ka muusika ja jääb ju ka nii-öelda kõik muu. Et selles mõttes meil on ka toimetajad reporterid ikkagi tööl, kes no, hoiavad kõigel muul pilku peal. Et kui ikkagi asi läheb hapuks üht või teistpidi või on nii-öelda Eesti ja välismaa uudiseid, et siis kindlasti ka kõik see jõuab ikkagi eetrisse, et me selles mõttes ei tõrju muid asju. Et pigemini on ta selline, raadio läheb nagu oma lätete juurde tagasi, et raadio käib nii, et tulevad inimesed stuudiosse ja nüüd hakkame tegema raadiot. Mm-hmm. Et sul ei ole kõike nii-öelda, sul ei ole salvestatud, sul ei ole, noh, vaid see hakkabki sündima siin ja praegu. Mm. Ehk see kõige mõnusam raadio tegemine. Väga lahe. Ja siis ma saan aru, et sul suvekava tuleb ka nüüd jaanipäeva paiku peale. Ja, mm-hmm. ja suvekava tuleb ka jaanipäeva paiku peale, aga enne seda veel on meil ju selge grupijuht. Nii. Mis on... 23. Ja 21. on meil nii-öelda siis viimane päev, kui me siis anname ka auhinnad välja. Registreerimise avame 3. juunil ja... Mitmes järjestikus see nüüd on? Pagan, mul jääb, ma olen vastuse võlgu praegu, aga igal juhul, nii nagu eelmisel aastal, teeme ka see kord siis nõnda, et saad netis regada ja kes tahab ikkagi saada kleepsu ja tunnistust, mida ma tean, et väga paljud selge grupijuhi nii-öelda aastate pikkused tegijad või no, osalejad tahavad, siis on meil kohalikud need lehed, postimesgruppi omad, kellega me on hästi hea koostöö teiste aastat, et saad minna siis Sakala või Järvateataja või Lõuna-Eesti Postimehe või kontorisse, saad ennast ära regada ja siis saad selle kleepsu ja tunnistuse ja selle aastal on siis meil kaasa tulnud ka Hiiuleht ja Saarte Hääl. Ehk saare peal saab minna ja ennast regada. Mm-hmm. Et me igal juhul... See puudutab siis ikka peamiselt jaanipäeva, eks? Ja see on jah, nagu selles mõttes jaanipäeva periood, et sa lähed, see käib kõik ju aususe peale, eks ole, et sa lähed, annad ausuna, et jaaniperioodil ma olen kaine, aga mitte lihtsalt, et ma olen kaine, vaid et ma olen oma seltskonna kaine autojuht, kui on tarvis. Esiteks ma olen kaine, teiseks mul on kehtivad juhiload ja kolmandaks mul on kütus paagis. Just. Ja kus, need lubadused on. Ja kütusega võib olla nii, et kui hästi läheb, siis sulle loosivõin naeratab ja nii-öelda sa saad kütuse kaardi vaata, et sa saad oma kütust ei pea kulutama või sõpruskonna raha nagu selle kütuse peale. See on päris äga, et ühtepidi mul on nagu hästi hea meel, et inimesed jätkuvalt võtavad osa sellest, aga teistpidi on ju noh, nagu tobe, et me peame sellest asja tegema. Et kui sa nagu arvutad selle hunniku inimesi, kes jääb Eestis purjus peaga roolis vahele, siis see on, ma lihtsalt ühest intervjust kunagi politseiga mäletan, et see on, et kui sa selle aasta peale ära jaotad, siis vahele jääb iga tund üks inimene. Oi, kuidas võimalik on? 50... Ööpäeva tund, see on siis päevas 24 inimest peab olema. See on väga palju. Ja see on see osa, ja see on see osa, mis vahele jääb. Toho. Et noh, mõtle selle peale, kui õhukeseks on lihvitud tegelikult patrullide arv Eestis on ja kui palju on neid, kes vaata juhuslikult kogemata vahel jäävad, kes üritavad ikkagi selle kodust poodi noh, tagasi selle sõidu teha ja kes ei jää vahel ja kes aastaid ja aastaid ja aastaid ei jää vahel. Et see on selles mõttes on see jube karm. Seda on väga palju. Et see on meie noh, selle selge grupijuhi ikkagi põhi eesmärk, et sellele nagu jätkuvalt ütleme, tähelepanu tõmmata ja sellest rääkida ja püüda siis... No, aga ütle, kas või üks juht, ühe juhi haaval seda... Aga nii te teetegi, jah. Aga ütle üks asi nüüd suveprogrammi kohta ka, mis on põrutav pärast jaani, mis juhtub kukkus. Noored, ja. No nii, Lomeli. Nii, mis tudengid. Ma saan aru, et Lomeli aaramine jälle. Me töös on projekt või mõte siis, et lasta ikkagi noortel... inimestel, kellel silm särab möllata raadioeetris. Ja muidu umbes... väga kahtlen olla, mis me mängivad. Väga kahtlen. Mart, umbes nii, nagu sina ja mina kunagi omal ajal. See on tõsi. Mina lussin 14 aastat. No näed. aga mängisin vananimeste musja. Ausõna. Aga on ju nii, et vaata, raadiot saab teha ainult siis, kui sa tahad raadiot teha. Ja. Et raadio ei ole selline koht, kuhu sa lähed tööle. Ja. Vaid see on see mingisugune... Ja sa leidsid noored kuskilt või? Jaa. Nad tulid, ja kus on tulid, olemas on tänapäeval noored saavad raadiot teha? Tulid ise minu juurde. Toho. Mitu neid oli? Viis.
Ma oleks ka seal kuues olnud, kui ma juba ei töötaks Postimehes, aga mulle raadio nii kokku on, jah, ütleme siis läbi suve on praegu on viie tudengiga. Ägev. Noh, nagu plaan erinevates kombinatsioonides kuidagi. Ja sul on ühesõnaga Kaine raadio, siis on sul suve lõpus on Olümpia raadio, vahepeal on Noorte raadio. Just. Meelulukas. Jaa, Kuku raadio käib ühesõnaga kõva möll ja ma arvan, nüüd on õige hetk vaadata värskeid uudiseid. Oi, Lomeli, Lomeli. Siin esimeseks ma vaatan, et sa muudkui klikid ühe uudise peale. Ja täistund Henri Sildaru arvab, et suhtlus õe ja emaga ei taastu. Noh, teatavasti oli siin eile õhtul suur teleka vaatamine kõikidel täistund, kus siis oli Sildarude perekonna draama jälle meie ees. Ja seekord oli siis nii-öelda mõlema poole need vaated esindatud. Nii siis isa ja pojapoolne, kui siis Sildaru siis Kelli andis oma kommentaarid. Mm-hmm. Et just kui saime nagu mõlemad poolt näha, väga nagu valus ja väga isiklik oli see kuidagi, et mul oli tunne nagu ma sisenesin kellegi nagu pereellu mingit draamasid kuulama, et kus ma ei peaks nagu olema. Et minu meelest on valus ja see on väga nagu õudne, mis nagu asja tehakse praegu siin nagu teleekraanidel. Mm-hmm. Ma ise ei sattunud vaatama, Madis, sina vist vaatasid ka, eks ole? Jaa, vaatasin. Ma natuke kartsin seda lugu just selle toob, et mis sa räägid, et kas ma saan aru, sa päris pikk, et kaks pikka intekat ma saan aru. Just, kaks pikka nagu lugu, et esimeses pooles siis Elo rääkis nii Tõnise Henri, kui võttis nii-öelda, noh, et lugu laiendada, et saada nagu aru, et mis ka nii-öelda spordimaailmas toimub, mis ka juriidikas toimub, et siis võttis ka selle jaoks nii-öelda olümpiakomiteelt ja Steven Hristo Evestuselt kommentaari juurde, et laiendaks. Probleem on siis, ma saan aru, et endiselt siis just kui see, et kunagi, eks ole, Tõnis Sildaru treenis mõlemateks poissi tüdrukud, tüdrukud hakkas väga hästi minema, tekkima suured auhinnarahad. Siis midagi mitte ainult auhinnarahad, aga noh, ütleme kogu sponsorraha ja kõik nagu rahad hakkas tekkima. Jah, need on nüüd kinni. Ja mis siis nüüd, nagu ma saan aru, et siis naispool heidab ette, et neid rahasid kasutati? Jah, umbes, et nüüd lükkas kõrvale või et noh, et kasutas nagu teise raha ja nii edasi. Aga siis tegi see rahaga? Ma ei tea seda. Ma ütlen ausalt öeldes, et mina vaatasin seda lugu teadlikult poole silmaga just sel samal põhjusel. Süvenemata sellesse musta pesupesemisse. Noh, ma arvan, et seda nagu seda kaasust ise ja seda peretüli klatitakse siin nagu Eesti avalikuses veel kaua aega. No õnneks ta vist kuulutati nüüd pooleldi kinniseks. Aga jah, aga vaata, see ei tähenda, no jah, et need kinni. Samad lood on ju Postimehes, Täistunnis, Delfis ja noh, ta hakkab vaata elama oma elu on ju, et noh, et tõenäoliselt mingit pidi, noh, lihtsalt ennustades ette, mingit pidi järgmine Kuku raadio spordireporter puudutab seda olukorrast ajakirjanduses puudutab, et noh, ta väljub ta tekib mingisugune asi. No, tudengid kirjutavad sellest töid on ju arutavad seminaris, et mis, kus, kuidas. Ja mis nagu minu, isiklikult minu jaoks on nagu see, mis selle kõige kaasneb, on see, et ma ilmselgelt üht või teist nagu nähes võistlemas mõtlen, aah jah, ta on ju perega tülis. Jah, täpselt. Sa ei vaata enam kunagi seda hüpet, seda 1080, ei ole lihtsalt see 1080 enam. Ma ei tea, teevad korki või mida iganes, see ei ole kunagi enam lihtsalt see trikk. Vaid see on see, jah, see on ju see. Et noh, see on rikutud. Et see backstory on liiga tugev. Jaa, see backstory on liiga tugev. Ja valus ja ebamugav. Ja see on ikkagi see koht, kus siis lapsevanemad minu hinnangul peaksid vaatama peeglisse. Mm-hmm. Kusjuures see laste teema on selles mõttes huvitav, et võtta, kui see õudus algas, siis mõlemad, võtta, Kelli oli ka ju siis veel laps, ma räägin tehniliselt praegu, 18, aga praegu on ju nõnda, et Kelli on täiskasvanud inimene, nii laps enam öelda ei saa. Aga Henri on. Henri on veel piiri peal, eks ju. Jaa, ta vist on augustini 17. No, ehk siis tegelikult ikkagi laps. Aga, ja noh. Ja põhimõtteliselt ma saan aru, mis sa ütlesid. Mm-hmm. See oli ka minu esimene mõte, et noh, tegelikult niimoodi lastevanemate koha pealt olla nii leppimatu, et... Just, et ma sa pead ikkagi ajast mitu aastat tagasi minema. No just. Ja noh, ütleme, et see tänane lapsevanem peab otsa vaatama oma sellele viis aastat vanale lapsevanemale. See on nagu see koht. See on tõesti nii kaua kestnud, jah? Ma ei tea. See on vist üle 4 aastat, aga nii palju kui seal öeldi. Panin praegu puusalt. Aga ikkagi õudne. Ikkagi pikalt. See on ikka suur osa nende noorte elust. On kestnud selline jama. Loomulikult.
praegu vist oli isegi küsimärgi all selle Henri nagu olümpiale saamine siin mingite asjade poole pealt, et noh, selles mõttes on ikka nagu väga koledaks läinud. Ja õhtu lõpuks on see ikka nii, et noh, et pada sõivab katelt, ühed mustad mõlemad. Ja, no, see on nagu see kokkuvõte ja tegelikult lähed ja nüüd me võtame kohvi lähema oma elu. Ja, täpselt. Ja nii ongi. Ja nii on küll, aga samas on ka hästi kurb. Ja. On küll. Siis peaminister Kallase skandaali kiskunud Stark Logisticsil on tekkinud tummine maksuvõlg. See on siis 120 000 on see maksuvõlg. Ma ei tea, see käive vist on selle nii suur. Ei tundu Starkile, nagu liiga suur summa nende kohta. Et see võib-olla see ei jää. Eriti pärast seda artiklit. Ja. Nii et Meinhardilt hea töö. Ilmselt nüüd makstakse see ruttu ära. Ja absoluutselt. Siis on siin ajaloost Bonnie ja Clyde'i kohta miskit. See kõik selleks, aga tahaks tähelepanu juhtida veel paarile huvitavale teemale. Üks on see, et Venema siis teatas eile õhtul plaanist muuta ühepoolselt Läänemerel Soome ja Leeduga piire. Ja väga huvitav. Ja see on nagu, kuidas siis nüüd öelda, et no ikkagi... Mida nüüd veel? Ja, invasioon ikkagi, see on otsuses mõttes ju. Hommikul tegin silmad lahti, ma ütlesin, et kas ma nagu lähen õigest tahtsin. Et see selline hübriidmõjutamine ja tahtlik provokatsioon, nagu siis loomulikult Leedu ja Soomega ütlevad. Täitsa... Siin Venema ütleski, et nende hinnangul ei vastu 1985. aastal kehtestatud geograafilised koordinaadid täielikult tänapäevalsele geograafilisele olukorrale. Mis see meri on tõusnud või langenud vahepeal või mis neil seal probleem? Ei, nüüd peab olema siis nagu kuidagi nii. Ma mõtlengi, et seal merega, ma ei tea, Vene teadlased on siis vaadanud, et meri on muutunud kuju. No umbes nii, et on vahepeal nii maapind tõusnud vaata ja kõike kuskilt on meri tagasi võtnud. Ja nendel on vähem jäänud seda merepinda. Ei, no nali näljaks tegelikult see kõik on ju ikkagi näitab seda, et seal mõtted liiguvad ikka ainult selles suunas, kuidas saaks kogu aeg tekitada probleeme juurde. Sõike tunne on, vaata nagu, ma saan, et me kirume siin oma valitsust, kes ei saa hakka mingit asjadega ja õigusega vahepeal ja nii edasi. Aga no ma saan, et seal lihtsalt konkreetselt tegutsevad terved mingisugused asutused probleemide tekitamisega. See ruski müür, see Vene maailm on nagu siuke invasiivne võõrliik. No. See on nende miljonite inimeste ajudes ja nad leiavad, et see on nagu päriselt nii. Mm-hmm. No, et selles mõttes, et teise maailmasõja ajal natsid ju uskusid lõpuni välja, isegi 70-ndateni veel on ju need, kes kaotasid sõja, et nad võitlesid õigete poolel. No. Mm-hmm. Et see ei ole, see mõtte maailm on teissugune. Ja me ei mõista seda siin tihti peale. Me oleme oma nagu selles läänelikus mõttemaailmas nagu nii sees ja me ju näeme, mida nad teevad, aga me kuidagi ei saa aru sellest, et nemad ei mõtle nii, et oho, me nüüd lähme võtame ära, vaid nad päriselt mõtlevad, et nad võitlevad kurjuse vastu. Ja. Et noh, keegi ju ei ole, ükski inimene pole see, et mõtle, ma olen nüüd kuri ja nüüd ma neile näitan. Et see on see kurbloolisus ja noh, kahjuks me siin selle naabri vastas oleme ja me siia on ju jääme. Sul on selles mõttes õigus, et Eestis, võtta, me ütleme küll, et me venelast hästi tunneme, me tunnemegi paremini kui paljud teised, aga näiteks kui võtta eelmise aasta statistika ja mis on siis liberaaldemokraatia indeks maailmas, siis ma lihtsalt ütlen selle ära, et see jääks kõvasti kõlama, millises liigas me tegelikult toimetame oma demokraatiaga. Esimesel kohal maailmas on Taani, teisel kohal on Rootsi, kolmandal kohal on Eesti. Meist taga järjest Šveits, Norra, Iiri, Uus-Meremaa, Soome ja nii edasi ja nii edasi. Ehk siis, et me ongi, et saada aru sellest, et keegi tuleb ja hakkab mingid uusi piire maha tõmbama. See juba nagu meie peades on niimoodi, et mis planeedilt täpselt olete. Et me oleme siin kolmandal kohal demokraatia indeksis ja me väga vabandame, me ei saa teist aru. Tegelikult me ei saa. Ei saagi. Ja ma olen nõus, et tegelikult ma arvan, et me võib-olla aegajalt ka nagu ekslikult arvame, et me saame oma idanaabrist aru, et ma arvan, et meie aru saamine Venemaast, putinismist ja venelastest on tegelikult nagu igapäevaga kehvem. Sest... Nad on nii üle võlli lihtsalt juba, jah? Sest ma... Ja noh, mina nagu julgen öelda, et see propaganda, mida räägivad vanemad kolleegid ja mida ka sina oled oma nii-öelda lapsepõlves tunda saanud Nõukogude Liidus, see ei ole see, mida praegu tehakse. See kahvatub
Nõukogude aegne propaganda kahvatub selle kõrval, mida see ajupesu, mida praegu tehaks. See on, see on midagi, mille peale, ütleme nii, et tänane nii-öelda Venemaa on selle üsna nagu üks-üheselt maha kirjutanud ju natside pealt, aga ma ütlen, et teistpidi, et täna sobiksid olema natsid venelaste õpipoisid, sest see on ikka täitsa, see on pöörane. See on jah huvitav, et olles ka ajakirjandust õppinud, eks ole, Romeli praegu õpib, et see on nagu jah, ütleme kuidagi täielik. Põhimõtteliselt kõik, mis teile õpetatakse, kui sa pöörad seda tagurpidi, see on see, mida tehakse. Ütleme, et kui doktor Goebbels saaks seda kõike lugeda, siis ta oleks uhke. Ja. Siis Rainer Saks on kirjutanud värske analüüsi peale viimaseid rünnakuid on Mustale merele jäänud vaid 10 venelaste alust. Ja. Sina oled Ukrainas käinud mitu korda nüüd sõja ajal? 4 või 5. Lausa, jah? Ja sul tuleb, ma saan aru, ka Kanal 2 eraldi saade nüüd enne veel jaani. Ja. Selline pikem, põhjalikum Ukraina käsitlus. Aga kuidas sul endale praegu tundub selle viimaste uudiste valguses? Need ilmselgelt on uudist, mida sa palju loed. Et kas see, nüüd see sõjaline abi ja need abipaketid ja kõik, kas me päriselt nagu võime näha selle sõja lõppu nüüd millalgi? Too little, too late. Eks siis, et ütleme, see 61 miljardit on lõpuks ometi ta tuli. Aga see tegelikult, mida Zelenski alles siin hiljaaegi ütles, on nagu õige, et lääne liitlastel on, või ei, see oli vabandus, see oli Leedu välisminister, minu arust, kes seda ütles. Nii. Et lääne liitlastel on mingisugune täiesti ebaratsionaalne Venema hirm. Et kui me anname abi, siis oinad eskaleerivad. Ja. Ma ei taha ropendada otse-eetris, aga see ongi selline argpükslik selline. Et anname natukene, siis ärme luba neil sellega seda teha. Ja, ja siis lõpuks me olemegi siin, kus me oleme. On ju. Et ma ütlen ausalt, et nagu vapramaid sõdureid kui need, keda ma olen näinud Ukrainas või need noored, keda ma olen näinud Ukrainas, kes lähevad enda riiki kaitsma, ma ei ole kohanud. Ja see on nagu see koht, kus ma ütlen, et ma väga loodan ja väga taha või nagu väga tahaksin, et meie rahvas oleks sarnane neile. Mitte, et just nagu selle koha pealt, selle koduma armastuse ja selle arusaamise koha pealt, et see on minu kodu ja seda ma kaitsen. Mm. Et ei ole nagu nii, et ma olen pärit, ma ei tea, Lvivist, Kiievist või kust iganes ja mis see ida ots tead, lasta olla. Ja, ja. Et seal nii kui nii elavad need niisugused poolkordid. Tead küll, et ei ole seda. See on meie maa, see on meie oma. Ja kui vaenlane siia tuleb, siis me lööme ta mättasse. Et seda suhtumist, aga sa ei saa seda teha ainult motivatsiooniga. Kui sul päästikule vajutades selt torust mitte midagi välja ei tule, siis motivatsiooniga sa vaenlast nagu tagasi ei löö ja täpselt nii see ongi. Aga minu lootus, ütleme, et see ei ole hinnang, sest võtta hinnang peab ikkagi nagu baseeruma millegi on ju, et see on täiesti lihtsalt selline kõhu ja kukla tunne, et kui Ukraina suudab umbes järgmise, ma ei tea, septembrini vastu pidada, et siis see kaalukaus võiks pöörduda. Aga miks nii? Venelastel ju sõjatööstus täie... Sellepärast, et selleks ajaks, see on see vana ütlus, vaata, et demokraatia on kõige kehvem valitsusvorm, aga meil ei ole mitte midagi paremat ka. Et kõik need aeglaselt käivad rattad, mis meil on, saavad siis käima. No mis seal saab käima? Sõjatööstus. Ja, Euroopa oma. Jah, Euroopa oma. Ja kui Euroopa saab oma sõjatööstuse käima selliselt, et selle nii-öelda teises otsas ei ole mitte ainult Euroopa riigid, vaid selgelt nagu Ukraina, siis ma usun, et demokraatia ikkagi võidutseb õhtu lõpuks. Lihtsalt ta on aeglane, ta on kohmakas ja praegu ma ütlen, et see on nagu selline helesinine, sama helesinine lootus nagu musärk, aga see ei kustu mul, et ma selles mõttes natuke nagu siunan ka neid poliitikuid, kes räägivad, et oi, nüüd on kõik hästi ja nüüd läheb. No meil on mõned sellised, aga tegelikult ei lähe, tegelikult ei ole hästi. Ja see, mis seal toimub, see on, see me ei saa mitte kuidagi vaadata, et see sõda praegu nagu mingit lõppu ei paista. Paraku mitte mingit lõppu ei paista, sest ülekaalu ukrainlastel ei ole, et siin on ka see, nii-öelda see sõjaline aspekt ikkagi, et jah, neil võib olla, ütleme, tehnoloogiliselt hästi palju võimekamad Abramsi tankid, aga neid on nii vähe, et sa ei tee sellega väga palju ära.
ja me oleme seda kahjuks ka nagu näinud, et aga noh, jälle on neid noh, teissugused masini, teissugused asju, mida on palju ja mis annavad effekti. Aga küsimus on, kuidas üldse Venemad võita? Tunnen ja selliselt valatakse lihtsalt inimesi peale ja tehnikas peale suvalt. Ei, aga see ongi nagu see, et kui mitte, et Euroopa ja ütleme lääs peaks samaga vastama, aga noh, niisugused nagu ütleme rumalad piirangud tuleks nagu maha võtta, noh, see sama. Et ei tohi rünnata vastu Ameerika relvadega. Just, jah, jah, või et noh, et umbes stiilis, et ärge neid nafta rafineerimistehaseid, noh, õnneks see oli ainult, see on ka jälle üks juhke lugu, mis hakkas ise enda elu elama ja kõik nii. Aga noh, see sama asi, jah, nagu, et on ta rohkem vabu käsi, et kindlasti. Nad ise oma strateegia välja kujundaksid. Ja noh, ma arvan, et need nagu... Aga sa teist arvad, et Venemaale, kus hakkad nagu Venemaad rohkem ründama, liigud rohkem Venema sisse, annad tugevamaid lööke Venema sees, ei, seal... et see surub Venema põlvili? Ei, see ei ole nagu mitte küsimus pole nagu selles, et tundub, Venema... et see tekitab ainult tugevamat nagu nende poolset survet vastu. Ei, kindlasti tekitab see liha, aga... Ma küsin, et kuidas üldse Venemaad võita? Sa pead lõpuks nagu sõjaliselt, strateegiliselt üle olema. Ja kui... usud, et on sõjaline võit, mitte poliitiline? See peab olema selles mõttes nagu ilmselt sõjaline, sest et mina ei näe seda võimalust, et see kuidagi poliitiliselt. No kuidas alati on sõjad lõppenud ikkagi? No jah, ei, no selles mõttes sõda ise on ju ka poliitika jätkamine teiste vahel. Ei, no mõtlen, et pannakse ikkagi lõpuks paber, kirjutatakse midagi alla. Ei, no ei loomulikult. Ei, midagi niukest peab tulema, aga see täna ei ole võimalik, et ükski Ukraina inimene on nagu nõus sellega, et me loovutame üks kõik millise osa Ukrainast. Et see lõpp saab tulla, ütleme nii-öelda, nagu puhtalt paperil sel hetkel, kui viimane Ukraina sõdur või Vene sõdur on aetud üle Kertši silla tagasi. Siis on ukrainlased valmis paperil alla kirjutama, mitte enne. Ja see on jälle üks nagu selline koht, mida me siin läänes nagu kuidagi me ei taha seda mõista. Meil on ka see, et oh, küll see vaherahu tuleb või küll see lõpp tuleb. See lõpp tuleb ainult siis. Ukrainased ei anna enne alla ja see on täiesti loogiline, et nad ei anna alla. Ja see on noh, 100% õigustatud, et nad ei anna alla. Et mille nimel on nad seda verd siis valanud, kui nad peavad lõpuks selle Donbassi on ju ära andma? Et see on, noh, et siin, jah, ma ei usu sellesse. Et selles mõttes seal on rohkem relvi suuremas koguses, know-howd ja ma arvan, et see lõpuks läheb läbi, et instruktorid suuremalt jaolt ja suuremalt osalt nii-öelda hakkavad Ukraina sõdureid välja õpetama. Ma usun, et see lõpuks liigub sinna poole. Aga jälle see demokraatlik protsess on pikk, vaevaline, seal on hammasrataste vahel hästi palju liiva pidevalt, eks, ja visatakse juurde. Ja sellepärast see nagu see võtab aega ja samal ajal see liiv võib olla ikkagi lõpuks seda võib olla nii palju, et need ammasõlt seavad seis. Kuulge, aga me vähemalt eestlastena võime küll öelda ja Eesti maalastena tegelikult vabandust oleme nüüd ikkagi poliitiliselt täiesti korrektsed Eesti maalastena. Meie seda liiv eriti ole sinna visanud. Nii et on ju, meie need liivad isegi pole üldse vist visanud liiv. Me püüame seda liiva pisikese tüflikesega sealt kogu aeg ära puhastada. Nii et selles mõttes au meile. Ja loomulikult Slava Ukraini au ikkagi ukrainlastele, et nad ikkagi väga tublisti veel vastu peaksid, sest tegelikult see piir ongi meie kõigi piir. See nagu oleneb, kuidas nende piir nüüd peab, kuidas Ukraina piir peab, niimoodi peab meie piir. Nii lihtne see tegelikult kahjuks ongi. Madis, aitäh! Ukraina saadet jääme siis ootama või sellist dokilikku, võib-olla lausa sellist telefilmilikku vaadet. See on siis enne jaanipäeva, vaadake Kanal 2-st ja siis jakso sulle kainusega tegelemisel, kukus olümpiaga tegelemisel ja noortega tegelemisel. Nii et kohtume varsti jälle. Lõbusil! Nägemist!